Къарачай-малкъар халкъда адамла бир-бирлери бла сёлешселе, сиз депми сёлеширге керекли, огъесе сен деп? Энди мен эшитгенимден, биз сабий сагъатда къартланы сёлешгенлерине тынгыласакъ, сен деп сёлеширге керекди деп айтыулары алай эди. Анга да аллай патуа келтире элле. Сёз ючюннге, биз Аллахха бурулуп сёлешген, айтхан сагъатыбызда кёлюбюзде болгъан: «Я Аллах, сен сакъла, я Аллах, сен бирсе», — деп, бирлик санда алай сёлеше эдик. А бу арт кёзюуледе башха миллетлени тиллеринден бизге сиз деп сёлешген, ол къошулгъанды деп мени акъылым алайды. Ол биринчиси. Экинчиси, адамлагъа, сёз ючюннге, бир къарт адамгъа тюбедик эсек, анга не деп сёлеширге керекди? Сиз дергеми керекди, огъесе башха тюрлюмю? Алай болса, айтырынг, сыйлы акъсакъал дерге керекди. Аммагъа сыйлы амма дерге керекди. Кесингчагъа къарнашым дерге керекди. Сени тенглик жылы болгъанынга эгечим дерге керекди. Гитчечик болса, сенден эсе жылы, анга къарнашчыгъым дерге керекди. Гитче къызчыкъгъа эгеччигим дерге керекди. А халкъ кёп жыйылгъан жерде ол заманда айтыргъа боллукъду. Ол овичлени да, эвичлени да къошуп, артына аталарыны атларын. Адам алтыннга, мени акъылыма кёре, хар заманда сёлешген сагъатыбызда сен деп, адам алтын сыйын беририн къоймасанг башха сёзле бла, ол келишеди.